Witam w programie Gwiazdy Piosenki Retro. Proszę Państwa, w okresie przedświątecznym bardzo wielu z nas właściwie nie wyobraża sobie świąt Bożego Narodzenia bez lansowanych w popularnych mediach piosenek zagranicznych, zagranicznych piosenek o tematyce świątecznej. Ale czy wiedzą Państwo, że my mamy polskie, piękne piosenki o świętach, o zimie, o śniegu, takie piosenki, które potrafią nas nawet bez tego śniegu, tak jak w tym roku, przenieść w tę sentymentalną, zimową aurę. I takie właśnie dzisiaj będą piosenki. Ze starych płyt śpiewać nam będą Mieczysław Fog, Marta Mirska i Janusz Gniatkowski. Mieczysława Foga nie muszę chyba Państwu przedstawiać. Nestor polskiej piosenki w 1936 roku w Warszawie w wytwórni płytowej Syrena Rekord nagrał, proszę Państwa, niezwykle urokliwe, piękne tango o tematyce zimowej. Tango nosi tytuł Pada śnieg, a jego kompozytorem jest Tadeusz Kwieciński. Posłuchamy tego tanga, posłuchamy i będzie to zgrany dźwięk bezpośrednio z przedwojennej oryginalnej płyty Syrena Elektro z tejże wytwórni, dokładnie z 1936 roku. Sukcesem tego tanga, proszę Państwa, jest w dużej mierze, poza oczywiście pięknym głosem Mieczysława Foga, zastosowanie gitary hawajskiej. Gitara hawajska to instrument narodowy mieszkańców Wysp Hawajskich, który przez Amerykę dostał się do Europy i znalazł swoje zastosowanie w orkiestrach tanecznych i zespołach instrumentalnych. Na pozór instrument ten wygląda jak zwykła gitara, jednak inny jest jego strój, pudło rezonansowe znacznie większe, szyjka dłuższa i siodełko dość wysokie. Podczas grania instrument trzymamy na kolanach w ten sposób, że pudło spoczywa na prawej nodze, a szyjka instrumentu na lewej. Lewa ręka przyciska struny metalową płytką i to ona wywołuje charakterystyczne, jęczące brzmienie i glissanda. Jednym ze specjalistów gry na tym instrumencie przed wojną był Wiktor Tychowski, którego właśnie gry posłuchamy. A śpiewa Mieczysław Fog. Pada śnieg, srebrzysty śnieg, smutno w sercu i smutno na dworze. Jestem sam, zupełnie sam i przez szyby spoglądam na świat. Minął już mój cudny sen, dziś mi w bólu już nikt nie pomoże. Został żal, ogromny żal, że mi ktoś me wielkie szczęście skradł. Dawniej śnieg, pierwszy śnieg, tyle chwil radosnych dawał nam. Dzisiaj śnieg budzi żal, bo odeszłaś i zostałem sam. Pada śnieg, srebrzysty śnieg, fantastyczne na szybach lśnią kwiaty. Jestem sam od tylu lat, odkąd poszłaś umarł dla mnie świat. Thank you.
Zawiany świat. To walc Zbigniewa Lipczyńskiego, nagrany w poznańskiej wytwórni Mewa w 1948 roku. Z orkiestrą Leszka Rezlera zaśpiewa go nam Marta Mirska. Posłuchajmy. Minęła jesień już, zaczyna chwytać mróz. Już zima szybko nadchodzi, więc radować się godzi. Wszyscy się znajdziemy na lodzie. Narciarzo ma to graj i ostrą zimę daj. Czasami jednak i zima lubi dziwny mieć prymas. Nie ma śniegu, choć trzymam mróz. Aż razu pewnego nad ranem śniegiem cały świat zawiany. Wiatr niesie pustynce tumany, zwariowany pomyka tam. Tańczy w prawo i w lewo i w przód i w tył, wciąż kręci się filarny pył. To się ściele po ziemi, to w górę mknie, przez trawki się śmieca i brnie. I śmieją się do nas bałwany, jak kulane z porcelany. A świat cały puchem zawiany, śnieżno-biały cały świat. Do nas bałwany, jak kulane z porcelany. A świat cały puchem zawiany, śnieżno-biały cały świat. Kiedy pojawiał się na estradzie, publiczność szalała. Kiedy zaczynał śpiewać, to swoimi interpretacjami i absolutnie wyjątkowym głosem potrafił sprawić, że wielotysięczna publiczność słucha go absolutnej ciszy. Proszę Państwa, nie wiem, czy większe miał możliwości głosowe, czy więcej piosenek w swoim repertuarze. Nie wiem, czy miał więcej fanów, czy fanek, ale jedno wiem na pewno. Jak ta jedna, jedyna błyszcząca gwiazda, liczył się tylko on i nikt nie mógł równać się z nim. Mowa o wielkim gniadym, Januszu Gniatkowskim, który zaśpiewa nam zimową piosenkę do słów Jerzewskiego z muzyką Kazaneckiego. A zapowie tę piosenkę żona pana Janusza Gniatkowskiego, pani Krystyna Maciejewska, piosenkarka i autorka tekstów piosenek. Witam Państwa wszystkich serdecznie. Pan Maciej obiecał, że będziemy się spotykać częściej, nie tylko w tą zimową porę roku, ale skoro już mamy zimową porę roku, to wiem, że cała akcja ma się toczyć wokół piosenki Zimowa piosenka. Przepiękna piosenka, którą Janusz Gniatkowski wylansował na samym początku swojej kariery. I ja byłam odbiorcą tej piosenki, chodząc do szkoły. Byłam jeszcze w podstawówce, ale ją odebrałam całym sercem, bo była tak niesamowicie poetycka, miała tak śliczną melodię i była tak ciepło śpiewana, jak tylko Gniatkowski potrafi, że natychmiast się jej nauczyłam i towarzyszyła mi w moim wtedy ubogim życiu, no bo to, co dziecko w szkole może mieć za przyjemności, tylko właśnie muzykę. Tą piosenkę skomponował wielki polski kompozytor Waldemar Kazanecki. Radio Katowice, wyobraźmy sobie, i
rozgłośnia Radia Katowice i tam ludzie zgromadzeni wokół tego radia, czyli Waldemar Kazanecki i jego zespół, który potem już nagrywał z Januszem wiele innych piosenek. Ta była tylko jednym z przebojów, bo Janusz nagrywał właściwie 10 przebojów rocznie, lansował 10 przebojów rocznie. Ja jako szczeniara to wszystko chłonęłam, bo Radio Katowice miało taką piosenkę tygodnia, gdzie czekało się, tak jak teraz się czeka na seriale telewizyjne, i wtedy robiły się puste ulice, bo ludzie musieli o godzinie, oj, bodajże 17:55 słuchać Gniatkowskiego. Ja jeszcze po latach dostawałam listy od fanów, którzy mi opisywali te właśnie przypadki. Na przykład na jeden z festiwali przyjechał pan z Gorzowa, który pisał w liście, że był wtedy w wojsku i jak tylko się zbliżała pora nadania piosenki tygodnia, oni wiedzieli, że będzie śpiewał Gniatkowski, bo to był taki zwyczaj, że od poniedziałku do następnego poniedziałku powtarzana była ta sama piosenka. Ta piosenka była też drukowana w prasie. No to było, to oni przerywali w wojsku mecz, słuchali piosenki i jak piosenka się skończyła, to mecz zaczynali znowu. Wyobraźcie sobie państwo nastrój tamtych lat. W każdym razie ten śnieg, ta biel, ten nastrój, który Janusz Gniatkowski w tej piosence przekazuje nam wszystkim, wzrusza i sądzę, że państwa będzie wzruszał również. Posłuchajmy. Ciche świerki pod śniegiem stoją białym szeregiem. Wszystko dzisiaj tu piękne i wygląda inaczej. Bo ty ze mną, kochanie, już na zawsze zostaniesz. Miłość drogę nam dzisiaj wyznaczy. No i popatrz, dziewczyno, jak się wszystko spełniło. Sama dziwisz się sobie i mnie. Idziesz ze mną pod rękę, śpiewasz ze mną piosenkę, chociaż wiatr śniegiem w oczy nam dmie. To właśnie śnieg, który spadł dziś nad ranem, calutki świat o promieniu rozjaśnił. To właśnie śnieg przyszedł z nowym kochaniem i od razu nam wszystko wyjaśnił. Śnieżna gwiazdka malutka przyfrunęła cichutko i figlarnie na rzęsach ci siadła. Ja ją zdejmę ostrożnie ustami, czy można? Powiesz tak, powiesz, druga znów padła. Spójrz, jaki śnieg, moja miła. Ja cię przez zaspy przeniosę na rękach. I teraz każdy już wie, teraz każdy już wie, jak powstała zimowa piosenka. Thank you.
jaki śnieg, moja miła. Ja cię przez zaspy przeniosę na rękach. I teraz każdy już wie, jak powstała zimowa piosenka. To wszystko w dzisiejszym programie. Bardzo Państwu dziękuję i proszę przyjąć ode mnie życzenia najserdeczniejsze, najlepsze życzenia zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Maciej Klociński.